nyasaye kwana mwana itu bunora haleluya na kuwa sabasi yesu yoromo tolio ito tabe tolio bwate bukuyeke gusi abeke koko elinde togenda bwango ekanisa teliko irakiza kinyinge bunemero beliende ekyagala kiza kyalire ekara bekire ebukukaboko asome kitabu ya Zaburi 90 mstari wa 10. Ukujije kumusanga kanone ya batabaiga emyaka y'obugima bwaitu ne 52 emyaka y'obugima bwaitu ne 52 onye tuli n'ekinguru ikiwa tuko na nguvu ebe 53 na obugima bonigo bw'ekinguru katika maisha haya yamechanganyikiwa na emechano nigo bweda bwangu na intwe twiruka twasira myaka omuntu airwa akamenya nera n'emyaka 52 ekere yakire 80 wetogoseseni wanto ike 80 lakini yeye mechando. Ndio maana wakati nilikuwa nasoma Hiroshi nikapata ya kuwa mzee Chemisi hakuugua. Mwenyezi Mungu alimchukua ghafla. Na unaposoma katika kitabu ya Isaya 57 mstari wa 1 na wa 2, Biblia inasema ya kuwa wenye haki uchukuliwa hata wengine kutojua. Haleluya. Isaya 45 na sana ile ekemunga kama na bibere. Asamo omuntu omonye no boronge ni gagusira na muntu ndetali okorengerera igoro yayo abege no bamone iba bakorusiwa na muntu ndetali okomanyenge yayo omonye no boronge ni gakorusiwa Rasobo Nokoboki wakuga sila wakale na karenkoro ine nkoboki wa ina gani oraboki we. Pia kuna kifo cha thamana huko mbinguni. Psalms 116 verse 15. Makweli nare ara yoko gokira ara yenge ncho igoro eko gokera yabatabaiga ekara banta bachenu wa monene bagokwa amakweli ani ngari ngenchane asero ya igoro. Haleluya. Ekara yora kwe amakweli aona ba ngenchane ndio matanga yatakuwa ya kifahari kama siku ya leo, lakini huko mbinguni kutakuwa na historia gani? Ekara makweli naro. Kwa maana unaposoma katika kitabu ya Ufunuo 14 mstari wa 13, Biblia inasema ya kuwa nikasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikisema andika. Alikuwa anaandika nini? Ni heri wanaokufa tangu sasa wakimwamini Mwenyezi Mungu, waacheni wapumzike, maana matendo yao yatafanya nini? Yatawafuata. Je, ukilala, ukikufa kama James, ukizikwa, mbingu ikishuka, matendo yako ni aina gani yatakufuata? Mbasese nili amagoko kururono bamwege neto monene batige batimoke ekyagala wakora kwa bana kiko wakora woko batunyana ine irabanku arabuna Chemisi arangaria ngokora twange ncho kikora batunyane ekyagala nyano mongina bakaba muramba bwati mogoko bakaba muramba bwati morembe igabo tiunie abotiunie gita obugienge yamona tititire mokomo woitera mariba mnachinza chiro
Erawa ngwati muka ngokora kwange nje bikora gotunyane ekiagara bakaba murana otoro mochi tawaba tabanga gore tire unande tire yore wachisi nilivyo leo hata mimi wani wewe ni nani tota kumeti na imeyedini na otore naende gotoba tera masase asegetunwa masase arenyanja akorara ebirumo naende naye kwa bumomono naende watera noe dini lakini ndamomu na mbeyemo ekerokora abana bagere benyesao basesoniri igoko na gukwa pore pore lakini meye dini noe naende batogotera Mario Yonse okay ya ora kore degi horire yani toka katikora imane hiyo nyarelo moyo wapara ochati ojabumba waja bosoire ruminati Biblia watalanga oyo sese niliyo yore moyo naende nere na bosese nie toka katinga naiya especially asomo to wacha ete Mwana nasome yurochi na rora waiseke wacha kerete namba ibere baka namba 7 na kuminga gatiga nirabyara cyo ishiba dera kyana terire oya tara ni abasi kuishi bako kujikora ekero cyo mukungwa bada waiseke boka irako mara kororo otera mugumodo weje mwana tetanjira naite mugumodo weje mwana tetanjira naite Maiwana nyobwate chinyauka asenge njo mwana mumurata iyo ngekitende nkiriande na imeyetine noale kora mbwate okoboko ensete kombera robo maene tego korera kende ekiagera tokumeti nonye kore meyetine ebituru na mbeyamo ayana kano gotera kware kumanya ngano nyina abana abaiseke Biblia inawatambua ya kuwa na wao wadhariti kware kumanya na babu Biblia ngoterenga bairo mwando kware kona gochandekanga na abaiseke boka mukamu muho awate odare gotiga bara abana baiseka ekoroka gote na ubara ko iri gitari ngwa igo bakaba murabago ichambozi bagoja uwanja Ozaya monzi yogoja uwanja ode nojo koro baguzi wanjo yorikire wanga abatarikiri ekoroka aliye sarikire kwetu lazima gende isioro erinda gotige oliko nyabwange tena roro ako amali agoro ngoriye taiyo kwa amali ago chinza kitaraba ekiara ngwa tane tena ya bwana ya na imeyedini nore esegine ndoro tigatolo yani esegine ndoro konuo na imeyedini esegine kiere ni matendo gani yatakufuata mpaka muromo kutano huyo mara kali ngore za ponsa Maitena bokari saponza Nyamataro, ukabesa ponza Nairobi, ukabesa ponza Keroka, na imeye dini noore. Haende tukumeti. Yote wama natenda kulingana na uwezo wangu. Hao wote nitaumia kwa pili yangu. Yote wama wanjete emegoko, woikabo motaka, iliyeme tereti. Ekia wanjete emegoko. Wasaja garawa kuwa orendi amangana kurumo nuo mukaota ya manya mikaisa nebe runga vitano wasaja bako kwa new statement wala bako yatechigalisa to mukungu atamanyeti ngokuore mo basokano chigali yijizire company ana Biblia batango mosacho muya noyo gotigo muando asabana bae na sabaje korobo haleluya aya wakobo mosacha kabomo sacha okera matanga yage ndete
okorire rinonyera okorire riweke njara antu akorrekana wanchanga omosacha bwabasacha okorire ki orarire bado abakungu baro mukutano oyo bataikoira bana sukuru mwana gakorire kirasi sanisa to amatenga rapo iga bwakubundise pigipigi erinde tora ngosene kinga to kona jango ne pigipigi njetindo chinga no nyare ko chibosio okaya naso amata gaika ko chibosio abuchiga konga abana bubaria babo chikorire liekera abande bakona go chabumba ona kororenda amuamu ekiagera reta so amati abana bae anda ko ganda matanga kwara ligeri no nyene chiema enjera chieta nai kokora koligere lichiema waligere lichigari erine chiago tangazera amangana rega 24 Mungu ametatana vile nani atasoma huko Methali 24 mstari wa 3 na wa 4 asema kungo elada ayere pilipili yabo zinya oine ya abandi yagata baiga enyomba ni gekwa bwatinobo ngai na yaba ngi wetera soko manya asijisa mikire chiero chinyombeyo iga chigo itori wanebinto ngenchene abandi n'abanyagitari abandi gosenge ntoki iba chigo itori wanebinto na pia para kila kijijino wale chiwate kitara mbali ekiara banyane yo mondo babata saga kora nani na kijita bure kanereti ekinde nchire besa kirugo na ekijonzi akaborera ekiana bakunyara bona nayo motareta matanga abo abanye baraja nikai buete abantu na bataja ninki ove rosia matanga okore moyo erinde yakoroka noyo woja matanga nera sona kende haleluya bali chigo cha kuonya wana bali chukuru chiero chinyombe ya mwana mwenye vitali ndio musikali ndio kusema roya na kaibura babu kwana erinde kerekoroka mori omo wako rwalire yuko kwa babu changa titi oyera njoro oyistera oyingradis keregali ewate oni yaye ekiagero manyene ni gakoro kwanyarebe ngonya wotalete chioni chijijo huo kisamichira na mairenga wana banje tokageti sasa tukona kulire linga nganyareba ikiri inchi akolire kwa ngana ngoteba nayo kwa somo iko mwense ealigani akerada utiari amegukwa bakakabona akaangeli Sulemani wasoma First Kings chapter 2 verse 1 to 4 akaangeli Sulemani akabaterina bona na leli yange kogenda saba utolese ba kogenda ibona kera leli yange gukwa bakakambale yani nabaru walite arayi baya omo naboro ebirenge ibira sirepi lakini yokwa ebintu byasira tata yitiko angeli bana baye Naduria bakakambara umukutano uyu batarata mayimo akarora arese na ngira amanyu ngo watu ngo mukenda ekiato ko yule gitari odarato ngo ayo bana ngo mara mino oya tenge muchi ngeyo ababara bana jamani giato yete buya anatwa rang kitoka ayakala to bakakamu okida tebata okwa ndo wako oresenka eyalinganie manyanga makweli nalo nangeli abana bawo bateria mangana tako banyagwakwa watire muwewuru basakuru wanebinto onyere kiwatigero mongino baterio mongino abachoreka ore kwera hali kosoku choreka kama wotonyuma yubango mukaka katige bintu nebya hatigete asemu ara yeta isanire abantu bari bakuri ibintu by'abayibuli somera na 28 Mungu 24 bari bakora abayibuli ibintu urabona cyane cyufiri ibintu emanye ko yarekana n'abagura baye baratano bakire sogi batabikira singa ko yeta isanire njema ikabata yata baiga mondo ko raise ko sengine ni boyaye eliyota aba ebitibiye bibe
tata oyo ni garo mu bisangio b'obusiria ngare omu bisangio bw'obusaria nani okweremi kibazo ky'obo tunayokoria na muganga tana gukirora mumya tana gukirora rani munata someki wabuya kwa bubiki gedore wabuya bibiri wabadari ngo mumya tana ndakabona mumya gakorara sawo mopa muganga gakorara sawo mopa ekiraza nayokoria orende nyasaye kali okore rwecheche ekyogo simakana kyogoraki orende mon abantu bari batari naja n'abayiboli yani amoroje buno mosigo akona komena kade yuzalia nakwa na nyomenda muna nakwa bali bakadebi mwajira ndira mweke yoro ayenchu ayete yani atagwete muna iwete omoyo yakuwara abasacha sibaze abasacha omoyo yuwara ona kale mu montane ko nyensu ngukunare ni kosendaye lakini yoko mwanzo takala diki Ninaona mnyaliana agresini ne tata bakira maboke mama unakikwa boke na araboke bene njara yoka ngwana twele munako mutore simira omaete ara manyaiga omoiweli abanta bange bala ngete batu ara bayiwoli lakini abayoli bakole biki ona banga balia mawatise egerisare komo amangana bare ko korana amange lakini wono taiyo abande isano hare lakini yachuarire ngabone kara kule ote nyama tanga chiwikinye ote ranga hapo nitaumia kwa akili yangu moyo wangu mwana kinga kilo chiwikisa to ekiranga kuna kuelanga nile timu oya isa suti oya macha Ora riende kukwale kwa mate alebu ya mono. Zami ya meti na hao deveni ya mono ase suti. Omo ndoko ya romo ya jwaye ilale yete nyombe lakini ya kara kule mosajo ya legono so net. Ko yere jo mongile sanduki me wanja ndagere ya rengo enjara ya rengo. Ajiri rende haya net ya muyere. Ochikoyo ya sene ya so kyukuru. Okume abamura ndireira ya nakibono nkobuga inguna marika batewa saburi sabuna mochi bungo kyanda sabantu bali bachwale tabayiboli bakungu no bale bakaba muraba bya leo ni leo kama sio saa hii ni sasa hivi ele kila wakora kwa nyangete kono mwewe na bakunya kutakana nero murigirire ti ayetinya sango konye nayo murakuwa yoire walimuombe kwa moyo ina tara kusaya makonye usato chaka kumaja barokia sabatararo mabaro kibatanda biya bana ayamaro bikio kotanda biya kyatu naja no mwewe to baisa bonchwara ya teba to baisa bonchwara keronda bena gotire Pontiga chinguru chale ona bana bali bachemis choice yotira ile buweka nayo bakisire moga kata obwanjani wali mwabwate naro agisa karabuna mwakiri chibicha obwanjani wali bomenze kane mara kane ekiagara bono uno tiraire asemole una ilimu arenge naenda momente agara mongina sukia matuko haleluya to baisa bonchwara lakini awande atowachwara ane dokuments kongo sima katole yakandi bara teki ane bantu machallenge balare baati omwe yo kurwara kuna bantu omwe muri abwante arenga sura mu abaiseke ekeraro abantu bande babalime kenyoke irakoreke kazi adanganya omo ngikiranga no mwe yabo cyakora omo tabete amone boye omwe kware esoje yabamura we akare yabari nyere goitama komutare bari amate bikende omali ko yakare yure atongras angorengoi atako debe kidela serieta ya Yesu barabara 20 huko 21 somo ya bataya baiga
Oise kwa neri beraso kwa nyoro mwando. Oise kwa neri beraso kwa nyoro mwando bwango. Bwango kurumu chakano. Kurumu chakano. Omweli awatori no seseniwa. Mbona kwa ngiyale oletule ngina jedewano. Oletule ngina jedewano. Oletule ngina yoka yerete mata mutagete. Oletule ngina wegade na eta tarachire. Oletule ngione orande emarendo. Ni banyaga sarerete. Nginara goteba anya kwari uribaga nyasaye gosese niyore nda bayiboni anchera kiro monzaji cho akonya sakunyara arora bayiboni baye erinde nikezo rendecha atera ngabana bane omonene nyasaye abaseseni takwe bane yae uyeka mukudansa ni wamaki amangana zayondo aso mwenye asemwarwa aje asemwarwa cyane matena abaraba gabara yakenyoro bacire kwaga nyama gabacha aje asemwarwa abami nambaro nabagaka bake rero nabami nabaye bayitereretse bakunywa magwa ebunge gidiko batinga soma matanga ndons ejani marange kusedi moja rero kujira abanyora akunywa magwa kinza kyo andali akunywa agosiba oya mosi babike otige sakwaya oboma ya ngochoma ya abana atene no choice ate bomo no chiro marioya momoya omo chori majiza jiro okora aende hii bako genda 1 kilometer oruwa sare ko chore jiro onyoti indete ngayaro era ojake sabana ane kurwa oya na 1 kilometer takwe bisa marume takwe ke basi ngegere ocha kobo ngoja njaya iba yaja na tindete yuna malikaba tabo monto tindete una kwa kana ya 25 mungu 27 ona mungu ndaza nini 25 mungu 27 ndio ya wata baiga 27 elio ngata bigwainga Batavia Manganaya. Anara one bwemeganda nyasaye wa Israeli ateba. Abana bwemeganda nyasaye wa Israeli ateba. Kanye mutinde na moroke. Wewe Uriyo tabanga kanywe mutinde na moroke. Iwata kusiba. Kanywa marwa. Eka na Biblia tera, hapo kiwachiza. Bako Musa. Wewe inse. Na dimo imoga na. Basa kwa imoga na ende. Ayaje za kwa kwera kabo. Ekura na ba ya jakira. Inde kura gotura konyoro. Kwa bakere. Tora dabuki. Asenge njo. Yese gindare nda segatira. Asenge njo yese gindare nda segatira ino. Barimo kunywa. Kagega umwe yogi. Amanene kwanzare segira segatia ino. Igemetelati. Akara kwe yogi. Anengwa. Barimo kunywa. Mbotu komora akwe. Nakemara matanga ya bareli ya kujaka maambisa 12. Ochiza moja. Tako jaka mtu wati. Unless you tunyelitari elwati yeche. Lakini ya mwituro. Awakungu walimu kuenga. Ayuko baseranda bakaiwa. Yewa tebaiga. Abisoro mwagajika basomba bae. Akabatebya. Murigereria karamu noni. Mutengere karamu noni. Ayura tindiri. Na mwengwe kero. Ande mwengwe kero ndabatebya. Abatebi nga mwaka mu. Mwakeri morioka. Torakora soma. Elia umo mwake kegima. Mumoita akwe. Timo laisa kuoba. Muoba. Njenaba chika inga mokolebo. Njenaba chika. Wala kwa. Napia kumerekera omonta indiru ako iruwe rwachito. Elinde bana komokemba kemba maso kanere. Babu wake sabaye yamo weunga asare kunyula rato kapara. Ono yore ko nyaba iwoyaye ekiagere ko nyarenge kama nyete morolosi. Babu wale mokanga mokanga kwa kinga mawa nusiyare. Ako nusiyare na sago kuira pia ngare. Babu kibere mungu 15. Awe mokanga
ya tabaiga obobelo bomonto lyoka omonto ndege nyuwa keroro twangirore obobelo bomonto lya omonto ndege nyuwa kyochogani n'obosongo kyobotindya erinda nyare korigereria lakini bao konya kindi bakona gokonta maiga Biblia batabange yajerusa yajerara mare bakorenda se chiginis chiprisina Napoleon bawa kunywa yachenye ande baisa nilisema barabara ya batari kotiringwa Proverbs 23 verse 29 Maria ya batari kotiringwa Ahora na maneno mwambia kuwata mamujana oichalia polisi awira no ganepa aya bakungula kutinga kingo aya tayara iya batabaiga ningoyo ole nobobe ningoyo oichanete ningoyo okorwana na kwerera ningoyo oakire chingoma ningoyo obalire tia maisha n'abantu bakona kunywa divai asichinga kichintame bakonya korigia liya kunywa divai yochoganiri ende baeri chiko kemuga kiye kumwa tinge watari chike kibanda para karabare pa to baisa korigereria divai koya baliri ekero ekobera saya kombe akoira naise orama omairo nige koroma unengiti na korasa munaliru akora amaisao akora wae ibona ri chiko bali moko adepa ekero gwochoka niri egindisi na Coca-Cola niami endebere nande chijense omanya kosiba nande ekero gwasibire songara rigot ngaba ya tochiro bora ndira nise ekiagara ke koma buti Ana bali mokunywa Biblia batanga takobokero kwara kora kende ane kwara aragira bakungu moromo kutana ya basaja baino bakunywa aya morugere ekiagara komera nare nesegi bakomera nesegi atoke ni gaigotete natabuye Isaya kabatabanga asaba kura tonire na gwasami umuntu wetania kerengo ekiagara abantu batakatiko ibyo girio manene nakorire babu abantu bari munabona umwako no bwiki campaign ere oyuri bana campaign lyo kirigiti oyona oyuri bana campaign lyo tuoma oyona campaign lyo mete oyona bama etengo kirigiti nyengo nagenda bunge nagenda zangu na bango kora kindi ekiabatari yoro lakini umozoke suti bakuwanera Otanzania wangina ejana wata siasa ya chile igwa naye nikasate Mungu vitana sate Mungu vitana palimo kambi ya bateba ana romone na bateba ngoya babani abakora abantu bane kuchya sobosiru abo bagateba n'umurembe noreo omaete era undiye toisako kore chenchi wana umurembe n'ukimocha wana uchumi ya Kenya n'ekikoimuka ibore owe ekero bairwe gento barire ego kwarire aliese kwarire wotage totobeke n'intutu bwati n'intunturarya kurende bakoresegi asabu batabaye kigento kamenye lyo moino bakora segi nyuma pa igakumurama murabona ko jimbarira tena akumurama ando mazagara manyaira okurama bagambi Isaya isate hugo bitano ngazama tuko moyekyo egetaro chenjera yokego chaye kero chenjera mondo tana ko bori kula lakini gaja eto ehoreti yoga nganda isi ko bori chikura to ira ko ira na ko chibu ora isi ko rari ko lyo kalete kai ne basiango ayakuwa nyaka tamara kini yo chaye to ora temire anya korekero yakorekero ko bano ira kera atoireti Kosoho kambe ne ritaireti
ebe tabu ngirego tanga no matter what happens, life is still beautiful. Takengera taireti obogimanga kibole. Ane na yenye kurekero manyange kero tayo kware kolero erindo agurego jika. Era mani 27 bungo 24. Para mani 27 bungo 24. Ya batebaiga obonda tibori kogenderera kobabo onda muri kogenderera kobabo tambe negutwa yobogambi kogendera kobabo okwara gambire yondie anya tenyare kane tioirane anjera nangana bo manena oberetigo haleluya nane manyenga bogambi muri kurumocha muri kurusugusu muri kurweroro obogambi ngaibo koru Saburi 75 Mungu 67 ito ibasoma abantu baro mukutano oyo batabwatie kadi ye kura ane barangara tinga igoro bagochi otoka tera ngantura zora na kobanda igo nero mumo nuotera ane tabwati kura Numbers 26 verse 54 ochi maate muzago terunga bantaba kera abantu tigaberikie na kera abantu baewe omwandongo korangana buna bangana Yakera bagambi bako nakotebanga yakera tura abange igotoko egwense nene bagambi marusia mangano motwe abantu baro mukutano yobatarengera tigwaka chikura aya dama kula yarati ngwaka ane rina haba tebanga igorondo na tigere yari merangani 18 Mungu 18 Osa makono se kwatia akiuruji erongo tubura tubura baruga 18 goteba obomera na bobo gukora okwamera ekadi ya nene yao nere gukora kwamera nibyo guturengi no kiriti na bwatana nabane nabo akwamera ihonya kore kanisa nane tuli ujiwaka kura ekera tokotera ni mevi vita Hauchapiga vita vilivyo mzuri maana hauchapiga kura ake kura elile anene yao omanena cha umugambi oyo abambe bagambi mbaro mukutano waba sawichimu n'abachimu bagwetera samarwa omanya kugenda kugamba adeta kumeti karanga sazina moje Mungu wene ndio kananga ekenyuwa kerona inkelimenti kwa bagambi bakungu mbaro mukutano oyo Anche teriori basaja muri mukutano anya gotakete ko manyeti giriyo boriyo bokungo ayarara ikera kuomana muri charanye bosone suti aye manyango borina bobo nganaigo meramani kiande Mungu 13 Meramani kiande Mungu 13 Ebataba mukungo moriri igaro monyariyo aya manyira igo Nani kama nyetikeni kwa sababu kaya ada. Era ni gare bosa. Ego. Na kama nyetiri ngana ri. Basi ayekora. Abone ndiko manyo bori kuna bonga na. Rale njira kuo. Rale muna kuna hoja kanyo bintu. Bakungu bara musangere kanwo. Hakuna kujara ndia babora ka. Yani babora ka kujibara kinde era. Era kikukuru musaje ndio kienyo. Manya leo takala kiendo ende. Aye. Omondara kwa teoria ya baweta. Iyo kwara katanga nonyekebere chuga tikagena ko wase yetaria Yesu. Azimana bakungu bali mungu nakojarangia babora kana abugamba sere. Isaya wena sabi mungu 5:3 na kianda. 47 fungu la 8 na 9. Yego tebaiga asayu ayabwanjite kwegokia Uwa manganaya ayoikaransete na kwegara wateba segoya njeninche unetaliwo katika njeweka kinguti wepomoraka usitingo kweba abana amanganaya abere amanganaya abere nagokire mu basukano asiri tukelimo abana bagomba kwe osajo nakwe anyonsi nagokire nonyobora gibwabo na obongoria bwabo bire binge mono Okogwa mwana
siwete hapo sasa. Buya bakora konyoto getire otuchandire bakinya sa otokonyire wakwana mangana mabepara ikasengina mindu emana munde banyene kyo lakini kala wote banganya sa bali maya aso mwana wa bulisasi nonya koroje mara ono bajolete igebeterete iwo yao kona konyuga yuga boraka wasacha na walo mkutano wego soende ngondo yichintakana ocha kole marandam ocha akoti gelili wewe oma ya matarana kene kiyo barankore na basara ni mwate kibesa ayeka lao osora chintakana na bora kama osora osome Exodus 22 verse 22 waka 24 elinde bao osora onyora mangana ina rumo ongida nyanda muamu mate esanire akabukire kare ya nyangara eningi ya bujanda mwana kwenye basoka ayeko yuya abande basoka indio kubera bube nyangara ole nyangara lakini imeyeti ni wako nataki oye hana kumeti toi chane tingaende kanale kini ntare koira mora bakungumura mukutano oyo bajya basajja bamenya saa baseseni batwalire kibesa kitakabairo okukare okoleka yonse tamenya saa matatanya saa ibuya mwana sene jogwata zanzaniye wana ukoyo mosajo korwa sekizikati anya tano utashuhudia harusi bila pasta charamia sana ngire kwa vitano na mangana ajali bwana ukinda kataka teba isoma mangana kubwate kana bona tomenyata yituko likarero nerire ya chenchirie Biblia bateba Revelation 21 verse 4 Biblia bateba nga omonene natinyekera liriga kobwasa maisabo amakweri takobo nonya no kweumi haleluya mana nabasesenie buya mana sogon tegara